Tuh guys. Nih, woi, gak dapet woi. Nah, sih. Udah woi, akan kemana? Ya oke, di sini saya sebagai kameramen. Ini sedang mengamati mereka yang lagi mencari belut. Di sini saya ditemani Dian Maghrib, yaitu Asep Sebul. Wow. Dan saya sendiri Asep Bedog. Ini lokasi saya sekarang berada di apa itu namanya, tempat penanaman padi, itu sawah, di persawahan. Ini lokasi saya di persawahan, apa ini namanya? Sawah Lega, iya. Oh bukan, ini bukan sawah Lega, ini Palatar, ini namanya sawah Palatar. Oh, ini saya dapat lagi guys. Lihat guys, ini masih kategori kecil ya, Remaja baru beranjak dewasa. baru ABG. Kabur guys, satu menit ya guys. Aduh, kebanyakan bacot. Ya sayang guys. Ada gue belut. Tuh apa namanya? Kalau pencari belut ini kalau lihat yang kecil-kecil ya nggak mau nangkep nih. Kalau bagian besar dia nggak bakalan banyak bacot. Guys, Apa tuh guys? ayo tangkap. Tangkap. Dapet guys. Banyak guys. Lumayan. Percobaan Indonesia Raya. Guys, ini belut gede guys. Gede sekali guys. Kaciri tuh guys. Guys, Nah, besar guys. udah penuh tuh ember tuh. Guys, ini saya dapat lagi guys, yang besar guys. Tuh, dua. Guys, ini saya dapat lagi guys. Nyut, benar nyut. Itu mah, mana nyut? Oh, dapat lagi guys. Pinuh guys, pinuh ember guys. Tapi gak saya video guys. Guys, ini guys. Ini guys, ini saya dapat lagi guys. Wah, tangna panjang namanya malu. Ini pawangnya guys. Oh, dapat guys. Guys, saya dapat lagi predator guys. Iya guys. Cep. Mantap. Nih, nah, ular guys. Papua ini mah. Guys, dapat lagi guys. Basarnya. Iya, ini tim saya ini. Guys. Dian Maghrib. Nyut cik aing oke. Kelihatan gak guys? Kelihatan gak? Tuh, jelas tuh, nampak tuh. Ayo Dian Maghrib, tewak. Oh, kalau si Dian Maghrib ini jago nih nangkep belutnya nih. Oh, si Sebul juga ternyata dapat guys. Tuh, ini dia si Sebul. Udah ada lewat mah tuh di jero. Di dalam ini mah guys, euy. Mah, bisa kan? Nah guys, tunggu dulu guys. Guys, besar sekali guys. Buruan, tolong. Mana guys? Aduh, saya sibuk nih guys. Nah, Kelihatan gak guys? Besar sekali. Wah, mantap cok. Mantap, bagus, nice. guys, dapat lagi tuh guys. Wah, banyak guys. Sekali. Guys, saya dapat panggilan guys. Dian Maghrib dapat lagi nih. Ini, wah besar sekali, nice. Woi, guys, besar guys. Jadi Wan. Wah, besar guys. Gede. Good.